Ég heiti Alex Snær, öðru nafni þekktur sem Snjókallinn og þið eru að hlusta á Tveir fellar og Alex. Góðan og blessan daginn og velkomin í nýjasta þáttinn af podcastinu Tveir fellar. Í dag erum við gestin Alex Snær Velker Pétursson eða ekki? Jú. Eða a.k.a. Snjómanninn eins og við þekktur á Instagram og bara sem Snjómaður. Hvað sagði ég? Þú sagði snjómaður minn. Sagði Snjókallinn, Snjómaðurinn. Það er snjókallinn. Já, ég meina Snjókallinn. Jésús Krist. Samfélagsmiðlum og á sínu eigin fyrirtæki eða mynda fyrirtækinu. Djöðlir messa þessu upp. Það er bara að fyndi. Já, ef þú ræðir. Nei, ég er góður. Þú byrja upp á nýtt. Nei, eru ekki bara að byrja þér? Þetta Þetta er bara fínt. Alltaf gaman að bara messa upp sko. Já, fólk bara hugsa bara awkward. En það talandi bara awkward. Lendir þú einhvern tímann í ykkur svona awkward? Awkward. Já, kannski bara ef þú taka myndir eða eitthvað. Er einhvern tímann svona þess að þú gerir einmitt svona þú gerir Instagram Reel, ég veit ekki hvort þú settir á TikTok. Maður sé ekki sem að þú gerir grín eða svona að það væri ógeðslega awkward og svo skrifaði eitthvað það er ekki svona awkward að fara. Já, ég fyrir bara í einhverja persónu sko þegar ég er í myndatökunni sjálfri. Já. Og reyna alltaf að vera, ég er innra með mér bara fuck, ekki klóra, ekki vera andræðilegur. En já, þetta er alltaf mjög chill bara eitthvað í myndatökunni. En já, svo er þú veist, ef ég er að fikta í stillingunum með eitthvað og ég detta aðeins mikið í það, þá er ég bara svona þetta og svo lít ég og mótilið bara eitthvað hvað ég að gera. Já. Það er vandræðalegt sko. Já. Það er svona vandræðilegast, bara svona biðin. Já, annars kannski Hljóðið, enginn já, bara tala. vandræðaleg þögn, það er svona Það er alltaf skemmtilegt. það er skemmtilegt sko. Ég er típan sem er hræddu við það. Aha. Þögnina, Ha? er ekki bara tónlist bara? Já, ég set alltaf tónlist á sko í myndatökunni. Á, þú gerir tónlist, ok. Ég ger ekki tónlist. Nei, þú hefur fyrir Já, ekki ég ger tónlist. Já. Ok, það er fólk sem að hlusta það bara, hann er music producer og myndateiknari. Þetta var bara mest brainfuck intro sem til er bara. Það er allir bara hvað er að gerast. Ef þið eru að hugsa, hlusta og eru bara hvað er í gangi, þá erum við með Alex Snæ sem er myndtökumæður og gerir stundu líka kvikmyndir og stuttmyndir og þætti. Já. Já, Það er freelancer. kallaði Snjókallinn. Snjókallinn. Og Svona, það er það komið að hreint. Allir Yes. vita. en að hvenær byrjaði þetta allt? Var ekki fyrir 8 árum eða eitthvað? Sagði það ekki eitthvað? Jú, eða bara svona í 5. bekk. Það var ég og Óli vinur minn alltaf með bara einhverja litla vél sem hann átti og bara að gera einhver myndbönd og síðan í 8. bekk keypti ég mér mína fyrstu DSLR myndavél Já. og þá þau byrjaði þetta svona wow, þá byrjaði svona áhugin fyrir að taka ljósmyndir. Hvað DSLR fórst í? 12D. Já, það er ennsku, er það ekki SL1? Jú, Bandaríska markaðurinn. eða bandaríska mótilið. Vá, Já. voru þið sem bara eins? Keyptir ekki myndavél Það er líka mín fyrsta. Ég Keyptir keypti- ekki þín í 8. bekk? Já, og SL1. SL1. Já, það sagði mér 1200 á hérna í Evrópsmarkaðum. Damn. Það er, Það finnir. hann er APS-C, 18 megapixel. Já, ég veit ekki alveg þau specs sko. Nei, En já, what? Það er... svona lítil, svona hérna. Já, Svona stón. já, alveg svona. Man næði svona ekki grípa utan um hana. Hún er svona Nei, lítil svona Ég grip. keypti þetta batteri Já, það er sniðið. þannig að hún var svolítið chunky þegar ég byrjaði að nota hana meira. Þetta var alltaf að deyja þegar ég var að taka myndbönd og eitthvað. Þannig að Já. fyrir eitthvað auka batteri. Já. Og þú tókst, hvað var það fyrsta sem þú tókst bara? Var það bara, fórstu bara strax í portrétt? Af ljósmyndum þá. Já. Ég held ég var svolítið svona þegar ég byrjaði einhvern veginn að túristast á Íslandi sem fór bara í ferðalag með fjölskyldinni og var bara að taka myndir af túristum og já, og síðan fór það þú veist, fyrstu svona portréttmyndirinn ég tók það var örugglega bara í menntaskóla langar maður að segja þegar við vorum bara að sækjum í þú veist nemendaráð bara fyrsta ári mentó þá var ég bara alltaf að því vorum alltaf að fá lána myndavælar eða eitthvað því vorum að gera verkefni og já, tókum bara svona var að sækjum, gera eitthvað svona X við þennan í Nemo. Já. Varstu þá klubbur eða varstu bara segjallum, ég tek myndir, komandi mín, eða hvernig virkaði þetta? Já, ég var svolítið þekktur sem Jásælgæin. Hann er með myndavél. Já, ég var með svona derhúi sem þú veist Jásæll eins og hann Pétur Jóhann í næturvættinni. Já, og því ég var alltaf með hana á fyrsta ári og það vissi eiginlega ekki hvað ég hét. Það var bara, já, hann er Jásælgurinn. Þú er með myndavél og já, ég var svolítið þekktur sem gæin bara með myndavélina.
og já, Geggjað. Og þá, og ertu að segja Jesus Christ, ég eitthvað off í dag sko. Þannig að myndirðu segja þá að áhugin var meir og meiri með sérst þessu að byrja að taka portréttmyndir og líta svo út í svona basically lítið fyrirtæki eða lítið svona business. já, þetta business byrjaði sko eftir menntaskóla. Já, eins og ég orðið þetta stundum hætti mig kærustunni minni, byrjaði að taka myndir af fleiri stelpum. Já. Það er bara mottoið. Það Ég orðið þetta þannig með frekka eftir um daginn. Það er geggjað. Já, ég hlusta. Ég hugsa, já, ok, það er bara vel gert hjá hann. Já, það er alveg. Já, þú veist. Hvað þá? Nei, bara, þú veist, að segja þetta svona, ég veit ekki, bara svona, ég veit ekki, bold eða eitthvað. Cool. Einar, judging hérna. Jesus. Ég er ekki að judgea shit. Skiptir ekki máli. Förum við næsta. Þú varst þess að taka hérna, ég mætti hérna með ykkur, þannig að þess að voru að taka þætti, það má koma út, hvað heita það ekki? Þeir eru á miðjan. Já. Það er að fara að koma út í nóvember eða desember á Stöð 2 Plus. Já, sæll. Já, sæll. Já, þið náttúrulega við hist. Ég var upptökin þegar þið voru í tökum hana. Hann ætlaði að koma. Ég ætlaði að koma. Hann ætlaði að koma. En það var mjög skemmtilegt. Og Já. hvað var þetta eiginlega langt prósess total? Hvað er margir mánuðir á upptökum? 4 eða 5 4 af 5. Mánuðir. mánuðir. Við þess að vorum að taka þetta upp bara í samræmi við vinnuplani mitt sem að ég er að vinna 2-3, þannig að basically þegar ég var ekki að vinna þá voru planaði upptökudagar. Já, ok. Það var mjög skemmtilegt sumafrí fyrir mig. Já. Mikil vinna. Já, ég var að vinna eða í þáttunum. Mm. En já, þetta var svona ógeðslega langt af því að leikonan fer til Danmerkur. Aðaleikonan fer til Danmerkur í byrjun sumars og kemur ekki aftur fyrir enn í júlí. Þannig að við erum að taka allt með aðaleikaranum bara þú veist í 2 mánuði, bara svona smátt og smátt og síðan hérna það er alveg mánuð að pása þarna á milli. Já. Þá fórum við reyndar í að taka upp aðra stuppmynd en það er annað. Já, og síðan vorum við að rappa bara í seinustu viku. Já, vá, það er svo að rappa byrja eitthvað sem þú veist Já, tónlist. bara Ég er bara, Hann er rappar líka. En hvað máttu segja þetta? Má segja einhver svona svona hvað þeir eru? Já, en þú veist Þetta eru fótboltaþættir. fótboltaðir. Yes, hérna upprennandi og efnilegan fótboltamannan Kolbeinn sem að ætlar hátt í deildinni en það fer svolítið úrskeiðis. Cool. Má ekki segja meira. Ég veit ekki hvað ég má segja um þættina sko. Segir bara allt. Þið heyrðu það hér fyrst. Yes. Held ég. Nei, örugglega ekki. Kannski. Jú, potið. Já. Ég heyrði samt þarna í Pókerins frikka að þú varst ekki að plana með jóladagatal. Það ekki? Ó já, það er komið mér aðeins lengra núna. Ég var svo interested, ég er svo mikið jólabar sko. Sillings. Já, einmitt. Shit, hvað ég er mikið náhuga því eitthvað. Það er bara, og hvað, þetta er síðast jólasuna sem eru basically bara þú veist, farið gamlu stýrunga sína þá eða þú veist svona. Þetta er meira svona þetta er um öryggisverðin Nikulás og já, hann drepur jólaköttin. Já, djók, það var Já, og jólasveinarnir koma bara eftir honum, þeir náttúrulega komast ekki til byggða nema á sínum degi. Já, fuck, gauð, Já. þetta er enda geggja. Þetta er nefnilega Geggja koncept sko. þetta er æðislegt gamlega, þú veist, bara í fyrradag þá vorum við að klára að púsla saman bara eiginlega öllum dögunum. Já, Við erum bara með korktöflu upp í stúdíu bara með þú veist, einn fyrir hvern dag. já, var það sérst sem varst að setja um stórið þitt. Já. Það var eitthvað jóladót. Þá- Ég myndi hugsa, þetta er auðvitað jóladagatal annars sem við varum að tala um. Þetta er skotdagatal. Nei, skotdagarnir. Nei, þetta er hérna, þetta eru 24 þættir. Já, Já. 24 10 mínúna þættir. Já, og hvenær er þetta planað? 2002? já, við ætlum að taka þetta upp núna jólin í desember eða desember, janúar og svo þá sýn þetta vonandi á Stöð 2 í desember á næsta ári. Ok, ég mun 100% stóra þetta. Það er bara svona, bara já, sign me up til að horfa á þetta sko. Það er ekki geggja. Eru komin, hversu langt eru komin í svona plönunar Ferlinu, ferðinu? Já. sko þetta er allt í hausnum en við erum komið með svona alla söguna eiginlega. Já, ég er búinn að gefa þeim deadline að klára handritið í hérna seinasta lagi svona oktober-november Ok. því að þá erum við mánuð til að pre-productiona. Hvernig er svona, hvort þetta skemmtilega, vídeo eða myndir? Mjög misjamt. Myndir eru svona léttara einhvern veginn, svona smá léttara að því að
ferlið eftir á ferlið aðeins svona léttara eða svona minna, þannig ég get farið og tekið einhverja myndatöku og klárað hana samdægurs það fyrir eftir myndatöku samt. En já, en samt það er svo mikið með vídeo sem bara svona já, bara bæði já, skemmtilegt. Já, hvað finnst þér Óri? Ég var fælt í þessu núna. Ég myndi segja vídeoskvöldi, þú veist, þú getur gert svo mikið þú getur gert mikið í myndum, en þú veist, með vídeo þú komin, þú getur hreyft í vélina, þú getur farið þangað, þú getur rakka fókus, þú getur farið alls konar leiðir, skilur, þú veist, þá komið með, skilur, líka það er náttúrulega shutter speed, skilur, í myndum, en þú veist, þú sér það miklu meira motion blur, þú veist, í vídeoi allar að mínum að, og þú veist, þú ert komin það er miklu einfaldar að gera sögu í vídeo við smiður eða flóknari, þú veist, svona lengri en það er svona, já, miklu meira partar. Það getur verið meira kreatív með vídeo með og svo getur verið fárlega kreatív með myndum líka, sko. Já, þannig, þetta er bara, já, eins og hann segir, þetta er mjög mismunandi. Já. En þú veist, svo líka, þú veist, þú verður að taka portrait aðalega ekki? Já, svolítið aðalega. Ég hef líka farið í einhverja fjölskyldumyndatökur en aðalega bara svona portrait af stökum manneskjum. Finnst þér ekki gaman að taka myndir af landslagi? Jú, en ég hef aldrei tíma til að fara og actually nenn að gera það. En mér er samt landslagsmyndir alveg, það er alveg eitthvað sem ég myndi gera ef ég nennti að fara. Já, geggja. Fór bara hringinn daginn og það var svona bara, þú veist, allir fossar og það er svo gaman að taka, þú veist, bara myndir af fossar. Já, mjög gaman. Við líka áma okkar. Já, við erum bara heppin með landi, skilur. Já. Og það er margir sem ferðast yngar til þess að taka myndir af fossunum og svo er bara ekki, ok, ég það bara að keyra. Líka þessari flugvélana sem brotlendi. Hún er bara, þú streffur utan Selfoss. Ok, nokkuð, hvað tökur? Helviti langt síðan. Nei, ég veit ekki. Þetta er 2 tíma fyrir utan Selfoss. Þetta er bara, ok. Hefur þú farað á það? Nei, náttúrulega ekki farað á það. Er þetta að keyra á það? Já. Nei, sko, þú keyra aðstæðan og svo þetta labba að flugvélunni. Já, er þetta ekki eitthvað alveg 45 mínútur að ganga eitthvað? Jú, einhvern það er svona. Ég reynda að viðurkenna, ég var ekki að labba tilbaka, sko. Þegar ég var hann og ég bara, maður heldur, þetta er bara eitthvað nokkur kilometrar og maður bara, ég get tekið á 20 myndum og svo bara eitthvað emma klukkutíma og bara, þetta átt að vera á. Er þetta flugvélun? Maður sér svona steina lengst fyrir þetta svona, ég veit ekki hvað þetta er flugvélun. Mér var þetta svona, eiginlega ekki vörðið, sko. Nei. Ég var svona, done it, svona búinn. Já, been there, done that. Já, þetta er bara flugvél, sko. Já, svona í endanum, það var svona, en það er gæmt að sjá þetta, ekki? Jú, það er að búin þessu, það var svona gaman labbaði svo og sjá þetta, svo komin að það bara, já, ok. Sko, Skógafoss er enn leiðinni, Skógafoss eða flugvélun, ég myndi alltaf taka Skógafoss, sko. Já, hann er svolítið stór, hann er svolítið betri einhvern veginn. Já, hann er bara svona iconic myndaðarstaðar einhvern veginn. Já, var einhvern tímann í auglýsingu þar. Nú? Já, ég var að vinna hjá auglýsingafyrirtæki. Nú, ok. Já, sem svona verktaki. Já. Þá fórum við mitt á einhverjum einum degi, keyrðum við að í Jökulsárlóni, tókum þar einhverja stilur eða vídeódæmi og síðan vorum við bara að taka, þú veist, iconic staðin á leiðin tilbaka, Skógafoss, Seljalandsfoss og Sólheimajökull, eitthvað lítið þar, svona drónaskot. Gekja. Ég hef aldrei hugsað að leika, þú veist, þú er mjög mikið svona fyrir aftanmyndaðarna. Já, ég er enda með ég er með svona 12 auka hlutverk í þáttunum. Svo já, ég er í bakgrunnunum sem mismunandi karakterar. Gekja. En ég hef líka leikið eitthvað smá. Nú, hvað? Ég er með talandi línur í stuttmynd sem ég gerði, sem að fór á Stockfish daginn. Já, ég hef aldrei komið mér alveg inn í þessi festivalar á Íslandi. Hvað er Stockfish? Það er svona það er svona byrjunar sviðið einhvern veginn. Ég veit alveg að maður sendir oftast lítið fyrst stuttmynd þar. Ég er mjög lítið inn í þessu sjálfur, sko. Stockfish var svona fyrsta alvöru hátíðin sem ég hef sendt einhverja mynd á. Já. Og ég var nefnilega eitthvað, shit, eitthvað 50 myndir sem voru sendar inn og það var þá 12 af þeim valdnar til að sýna. Og það var einn af okkar myndum. Hvað myndu það aftur? Þetta batna. Já, með hattapatta? Með hatta, já. Ég hef ekki séð, hvar sér maður hana? Hún er ekki neinstað. Já, það er mál. Maður alltaf bara, við erum ekki að sjá það. En ég ekki sendi líkin. Já, allir aldrei að sína, eða hvað? Þetta er svona,
ef ég sína hana opinberlega þá get ég ekki sent hana á Riff til dæmis að þú þarft svona að frumsýna myndir á hátíðum. En þú ert búin að frumsýna hana? Þá getur þú sett Já, þannig að þið er bara að bíða eftir að þú veist. Já, ég basically þú veist það verið að bíða eftir að ég klári nokkra texta til að gera en já, ég kláraði plaggatið. Það var svona eitt af því sem maður þarf að hafa plaggat, eitthvað directors, eitthvað svona ritgerð. Nei, þetta átt að vera svona textar sko. Þú ert að skrifa eitthvað myndina já. Synopsis og eitthvað þannig. En betur, hvað hétt fyrsta átíðin? Stockfish. Er það íslenskt? Já, þetta er sprettfiskurinn. Betur, hvað ætlum við vorum að hugsa um eitthvað hátíðana? Nei, við vorum að hugsa um framhaldsskóla. Já, KHF. Þið fóru í það ekki? Jú, við höfum sendt tvisamynd. Maður þarf að fara að gera, við þurfum að fara að gera stuttmyndir og sketsa. Já, maður langar að fara að gera eitthvað svona sko stuttmynd, maður heldur að þetta sé ekkert flókið en þetta er alveg flókið. Þetta er kannski ekki ógeðslega flókið, þetta er meira bara ógeðslega vinna. Já, en þetta er ógeðislega gaman. Já. Sérstaklega að taka svona sketsa, það var ógeðislega gaman. Þú veist, bjóstu við að stuttmyndir væri mikil vinna? Eða helst þetta væri bara sko, maður veit alltaf að þetta sé mikil vinna. Reyndar stuttmyndina þetta batna, það var svolítið actually að taka hana upp, var ekkert eins mikil vinna og ég hefði haldið. Við tókum hana upp á 3 dögum. Já, ok, það er næs. Já, með nokkrum svona aukadögum til að taka hérna eitthvað smá svona ekstra. Já, en handritið var ég alveg 1,5 ára að skrifa eða eitthvað. Já, sæll. Já, eða það er 1,5 árs gamalt og ég var alltaf eitthvað aðeins að fikti því. Þannig að þú skrifaði það handrit bara sjálfur? Já, ég skrifaði það og er einmitt að reyna að þróa það handrit yfir í þætti. Já. Starring Hatti. Nice. Hvernig finnst þér að skrifa handrit? Hvenær byrjaði það á því fyrst? Mér finnst það áhugavert. Ég er reyndar svona ég þarf alveg virkilega að vinna fyrir því að skrifa handrit. Bara mjög mikið athyglisbrest eða eitthvað. Já, ég skilja alveg sko. Já, en það er alveg skemmtilegt að þú veist, ég fíla handrit sem eru svona ég byggi stundum smá á sönnum atburðum. Þannig að ég til dæmis gerði einhvern handrit eftir einhverju samtali sem ég tóku upp og bara svona svissaði nöfnum og manneskjunum og fiksaði díalógin aðeins og það var svona raunverulegur díalógur. Þú segir tókst upp, fóstu bara rekordaði fólk. Já, það var sko verkefni í handrit. Ég var í sko Borgó á kvikmyndagerðarbraut og það var handritsgerða tími. Og við áttum að gera þetta. Bara fara bara já, taka niður. Og ég tók svo sett upp hreyfigrafík tíma hjá nemendum mínum. Þannig að þetta var þetta svolítið erfitt að því ég þurfti að það var þá 10 manneskir að tala eða eitthvað. En ég þurfti að skrifa það allt upp. Ég reyndar að minnka það aðeins niður í svona 8 personur en það kom alveg skemmtilega út. Það var líka að ég byrjaði að taka upp á mjög góðum tíma. Það var áhugavert. Sérst, þú taka upp svona eiginlega án þess að þau viti. Já, það var einu skett sem ég gerði það já, ég er að segja, en þú búa svo til handrit út frá því samtali. Já. Shit, það væri hræðilegt að það væri gert í mínu vinnu sko. Það væri ekki gaman. Mér langar til að núna að fara ekkert bara til útlanda, til London eða eitthvað, bara að lestastu og vera bara eitthvað með rekordur. Þetta er alveg skemmtileg hugmynd sko. Þessu var bara eitthvað, hann að segja þetta. Bara þetta var líka bara bekkurinn sko. Þau voru að tala um þau voru að tala um starffræðikennarann okkar. Þetta var svolítið juicy umræðefni. Já. Þetta er svona eins og maður getur sett AirPods sitt annað einhvers staðar. Tekið það upp. Að fara einhver þannig með símaðinn. Já. En svo getur þú heyrt í símaðinn allt sem er að gerast í gennum AirPodið. Það er virkilega cool. Þetta er svona basically eins og njósnaðartæki svona líka. Já, það er sniðið svona AirPods. Jeez, sko. Ég ætla ekki að fara að gera þetta við vinið mína sko. 100%. Nú veit ég bara alltaf AirPods ekkert að það er bara kremið þig. Nei, ég er eftir henda þeim burtu. En Borgó, hvernig virkar Borgó? Það er menntaskóli eða framhaldsskóli? Fjölbrautaskóli. Það er fjölbrautaskóli. Menntaskóli sko. Sem er fjölbrautaskóli. Já, það er ekki, það er fjölbrautaskóla kerfi. Já, þú getur með sko farið í Borgó og farið alveg frá því að vinna þú veist við bíla eða á listabraut eða bara almennir braut. Já. Og hvað, þú valdir listabraut, kvikmyndakjörsvið. En síðan var ég og vinir mínir svo sniðugir, tókum nokkra auka áfanga í leiklist bara alltaf að komast með til London sem var leiklistar svona ferðin. Já, Við tókum bara nokkra einingar til að kvalifæja sem leiklistanemyndir.
bara svona einmitt minimum einingar Já, og ég spurðum þær bara, já, ef við tökum þess og 2 auka áfanga fáum við að fara með til London. Ekkert suspicious, við viljum bara fara til London. Var gaman í London? Já, alveg skemmtilegt í London sko. Vinur minn líka þá átti kærustu sem bjó í London. Nú, hvernig virkaði það? Já, kannski til og með ekki það Ólega, mjög mikið náða svona. Nei, ég bara pæla því, hvað, var það frá Íslandi eða? Frá Íslandi, Já, bara en flutti. pappinar bjó í London. Já, what? Jævlar, það næs, Já. bara eitthvað. Og nú búa þau saman bara í Laugardalnum. Já, í Laugardal, já, ok. Það fara til London, það er svo skemmtilegt maður. Ég hef aldrei farið til London. Það er svona, það er Æ, jú, ég fara að fluga til London. Já, ég fara einu sinni. Það var geggjað. Flugvöllurinn. Ég hef aldrei upplegað eins. En byrju, voru þá að leika í London? Hvað, bara skemmtifærð í London? Þetta var svona fræðsluferð. Fræðsluferð. Eða þú veist, þau fóru að sjá þú veist leiklistaskóla og eitthvað og fórum á nokkra leiksýningar eins og þú veist Book of Mormon og reynda við sopnuðu flestir á Book of Mormon þegar það var fyrsti dagurinn. Þú planar ekki leikursferð á deginu sem allir koma frá. Bara... Já, þetta var eitthvað svo skemmtileg sýning og allir voru bara ég sopnaði yfir henni. En já, síðan var líka þú veist á kvöldin þá var ekkert að gera en við tókum bara þú veist metroinn, nei hérna The Tube bara niður í bæ og fórum á McDonald's og eitthvað. Hvað er alveg, það er allir að tala um McDonald's. McDonald's er líka shit Einu fótið Dubai og bara McDonald's, síðan finna McDonald's. Já, Mér finnst McDonald's ekki gott. McDonald's er fucking gott. Wendy's, það er alltaf. Wendy's er það ógilt, það er svo dræ. Hefurðu prófað Wendy's? Já. Já, þetta er bara hamburger sko. Nei, ég brjálaði núna. Það er bara, þú veist, podcast búið. Ég fór hann að Big, hvað heitir það þurr? Burger King, já. Það er alveg ágætt, það er svona millibútur. Það er svona, já. En London, fækstu þau krep, svona Nutella pönnuköku, svona það sem fullt að stöndum eitthvað á götunum. Þú ert eitthvað að dissa Nei, McDonald's reyndar og svo ekki, sko. segir þú alltaf um þetta krep. Þú ert alltaf að dissa eitthvað McDonald's og svo bara krep. Krepi. Það er eitthvað ítalst eða eitthvað svolítið. Þetta fór ekki að fá með krep sko. Þú veitir að gera það sko, það er krep. Það er líka hægt að gera á Íslandi með þessu. Já, var það ekki á Akureyri? Nei, bara á Laugaveginum, held ég ekki svo þar. Sorry. Heitir eitthvað Eldhúsið? Gott nafn. Já, Eldhúsið. eitthvað eitthvað. Ég hugsa allt því að ég sé logoði bara, hvað er þetta? Eitthvað. En þannig að, er þá, færðu líka stúdent? Já. Já, ok. Þetta er listabrut með stúdent. Já, Þetta er eitthvað önnur gráða fyrir listadótið? Eða þú veist, er það bara stúdent og þú er stúdent á listabraut, basically? Já, þú er stúdent í kvikmynda. Já, svoleiðis, ok. Voru svolítið að djóka með eitthvað, ég er stúdent í hérna listur og menningu. Já, sem bara þess eitthvað listar áfangi. Já, En að því þetta er með stúdent, þá ertu með stúdent í því. já, já, cool. Og hvað áfanga færðu? Svona kvikmynda? Íslensku, ensku, starffræði, bara svona the basics. Já, en kvikmynda? Í kvikmynda. Kvikmynda, já. Það er bara, fyrst var þetta bara basic stuppmyndagerð. Þannig að þú gerðir stuppmyndir og lærðir svona basics. Og síðan var mér þess að hljóðtími á 3. ári. Já, handritsgerð, hljóð. Og síðan þú vingast við tækjaverðin sko, þá getur þú bara svolítið fengið hvaða tækis þú vilt. Já, og við vingumst við hann. Við vorum mikið að nýta okkur tækjaverðin í borg. En já, og síðan á 3. ári, þess að setni hlutin á 3. árinu, seinasta önniðín, það er bara lokaverkefnið. Þannig að þá gerur lokamynd. Stuttmynd þá, Já, stuðmynd. já. Þetta er ekki tímamynd bara. Bara alveg heila kvikmynd. Já, þetta var sko, þetta þurfti að vera 8 til, ekki mátt ekki vera lengur en 15 mínútur. Já. Og hvað gerir þú? Ég gerði ástamál sem að var mynd byggð á hérna fyrsta sambandsleitinu mínu. Þetta var basically, ég ætlaði að gera eitthvað handrit, byrja að taka það upp, það klúðraðist, ég fann eitthvað þryggablaðsina handrit sem ég átti, lengdi það yfir í einhverja 10 mínútur ljóðamynd. Já. Og hún kom alveg furðulega vel út og ég sendi hana mitt á kvikmyndahátíð frá Mátskólana. Það er svona hefð einhvern veginn að senda lokamyndina sem ég borg á hátíðina. Og komstu inn, eða hvernig virkar það? Já, það kennst eiginlega allt inn á þær hátíðir sko. Mér langar svo að fara á svona hátíð. Já, mér langar ógeðslega að fara þangað og setjast og horfa á alla myndina. Menn það má það bara, hvað sem er. Já, það er allt áfið fyrir alla sko. Hvað, akkur er ekki búin að gera það? Óli, þú átt að vera on top of things og vita svona hluti. Hvenær er næsta? Ég held að þetta sé alltaf eftir jól. Þetta er alltaf í febrúar. Þetta var alltaf allan að vetur, ég maður því. Við tjekkum næstu. Já, alltaf ef ekki bara auglýst taka eftir þátt í mynd. næst. Er ekki seint núna? Nei, það er tíma sko. Ég held að sé alltaf í desember. Já,
Já, veist, ámar ekki að búin að gera þetta eitthvað Það er sko september. Sko, ég var að skila þegar ég sendi ástamálin þá var ég ekki búin að fá staðfestingu, þannig ég sendi á það viku fyrir hátíðina, bara fenguðu myndina mína. Ha, nei. Og þá þurfti ég að senda þið myndina viku fyrir. Já, og það sá svo greinilega að hún var last minute, að því hún var bókstaflega seinasta myndin á hátíðinni. Gegja. Og hvað er þetta marga myndir á hátíð? Það fer eftir sko, en það var alveg, þeir voru alveg með marga myndir í fyrra. Já, þessu ári, byrjun þessu árs. Ég samt tók alveg eftir, ef við tókum eftir að þú veist, það er lengar reglur. Þú veist, það mátt fá bara leikara, leikara bara í myndinina. Þú veist, þú mátt bara fá hvaða fólk sem er að leika. Ég held að það væri bara svona framhaldsskóla krakkar sem ætti að leika í myndinu og hvað geta það. Nei, þú getur fengið hvern sem er sko, en það þurfi bara framhaldsskóla krakkar sem gera myndina. Já, ok. Held ég. Þú tekið bara borgað einhverjum direktor. Svo bara Baltasar Kormákur og svo bara leikstýra litlu stuppmynd sem ég er að gera. Ok, það er bara með það í símanum. Halló, útskæðir aðeins fyrir mig, hvað ég gera núna? En maður þá bara sitja og horfa á 20 myndir? Og svo eru 3 dómarar. Já, það eru 3 dómarar. Þetta eru oftast 2 dagar. Þetta er alltaf bara frá svona 12 til 5 á laugardegi og sunnundi. Þetta er oftast ein helgi. Horfa á allt? Þú getur hort á allt eða mætt, þú veist, einhvern tíma að fari bara. Gekja. Og fannst þér þetta skemmtilegt? Já, þetta er mjög skemmtilegt. Þetta er líka mjög gott til að byggja upp tengslanett. Já, það er málið sko. Það er sko það sem þú þarfst að byggja upp sko. Og ertu búin að byggja upp, ég held að þú ert svo, þú með svo mikið að sko tengslum sem maður á Instagram sko. Já, ég þekki mjög mikið að fólki eftir bara að vera allstaðar einhvern veginn. Og hvernig er best að gera það? Þú er reyndur í þessu. Gera hvað? Bara mynda tengsl. Bara mynda tengsl? Er ekki eitthvað, þú ferð eftir the book of... Við erum líka alveg svolítið reynd, við erum með fullt af tengslinu þetta núna. Já, ég veit það. En þú veist, hann er skilur að mæta og þú veist, ég veit það ekki. Það er svona aðeins öðru síðan. Bara að vera vingjallegur einhvern veginn. Já. Bara næs og bara góður í sem þú getur að gera. Já. Ég hef líka, það sagði mér einhvern tímann einn að myndu nafnið á einhverjum mannesku og þá getur þú sagt, þú veist, hey Siggi, ef þú hittir hann einhvers staðar. Manst þetta mér. Ættu ekki að taka henni númer öllum bara, herru, hvað er númer 1? Nei, stundum. En oftast er ég bara messenger sko. Já. Það er líka, já, að því að ég þekki mjög marga leikara núna, þá hefur verið svolítið kunst hjá mér í þáttunum að vanta leikara bara, við vorum einn daginn, þá vanta okkur bara allt í henni 20 fótboltastráka og ég náði að redda bara 15 manns daginn áður og vorum að taka upp í hátæðinu daginn eftir. Já, þið voru þeim að segja mér, það var ekki eitthvað. Já, fyrsti dagurinn. Já, það var eitthvað. Fyrsta daginn. Nei, það var eitthvað svolítið. Já, svo sem átt að redda aukaleikurum vissi ekki hún ætti að gera það. Shit. Þannig að við mætum 9 morgunin og það eru 3 komnir og það átt að vera 20. Það er bara, fixed it in post maður, ekkert mál. Já, bara fóta þessu upp á fólkaninn eitthvað. Bara mixum þetta eitthvað saman. Já. Hefur bara green screen. Hefur lett í þessu trap, bara hugsa eitthvað svona. Ég ætla að redda þessu bara í klippinu. Sko, já, maður þarf ofta að gera það. Eins og við vorum að taka með veitingastað fyrir eina seninu og við vorum bara með 3 aukaleikara og ég færði þá bara fyrir hvert skot og leta á skiptum föt. Virkaði bara. Ég held að ég eftir að klippa senuna saman en ég held að kom alveg vel út sko. Já, hann satt að skjóta bara aftur. Já, þetta er á fatugunni sko. Í verstafalli skilur. Í verstafalli tekur þetta aftur. Já. Það er ekki træðal sem gerir eða. Nei, það var svo geggjað. Ég var að hlusta, þið verða að hlusta á viðtal við wow, það nú byrja að úrskýra, það er alltaf gaman. Það datt úr mér. Þeir Já, það datt úr mér. Þeir heita eitthvað. Já, þeir datt úr mér. Þeir eru með hlaðvarp og eru að tala um kvikmyndagerð. Bíóblaður. Nei. Ertu það með gæjanana 2? Já. Sem voru að senda okkur daginn? Já. Já, ég veit ekki hvað það er. Þannig að landverðinir? Nei, þeir eru að gera bíómyndir, stuttmyndir. Þetta er mjög cool gæjar. Við skulum ef við minnum að segja það í þessu bókasti. Þeir hafa, já, hann lék í Óróa, einn af þeim. Og Atli og Atli og Elías Atli og Elías ég þekki bróður hans. Já, ok. Og ég þekki líka Atla bara mjög vel. Já.
Hann var með, þeir voru í öðru þeir eru með hlaðvarp sjálfur, vissu Já, ég heitir ekki bara allir Jú, allt var Elias, jú bara datt um maður, hvað ég heiti eins og þú varst að segja, að muna nefna fólki Já, ég sem aldrei hitt á hann en allan, þeir voru í öðru hlaðvarpi og þeir sögðu svo góðan allan allir, það var allir sem sagði hann sagði að þú veist, við erum bara að gera bíó að það var einu sinni gerist að eitthvað PA, personal assistant var og seitt og hringdi eitthvað og hún var stressuð og keyrði að fullu og þú veist, og lenti í bílsleysi og þú veist, og hann var að segja skilju, vera bara róleg, þetta er bara bíó skilju, við erum ekki að gera neitt þeir eru ekki að gera neitt eitthvað sem er að bjarga lífum eða eitthvað svolítið þannig þú veist, það er svona allt svona stress í kringum þetta, þú veist, er mikið stress finnum þú stress á setti, hefur einhvern veginn lent í svona þannig já, mjög mikið stress mjög mikið stress ja, svona eða vantar til dæmis bara þú veist að geta skeleton crew þegar bara þú veist minimum einhvern veginn þú veist það er hljóðmann og upptökumann það er svona minimum skeleton crew þá einn tökudaginn voru við bara þannig það var mjög stressful einhvern veginn að koma samt planinu saman Já Er ekki alltaf best að vera með eitthvað svona sem er með planið á hreinu Jú, við köllum hann Úlf Úlf, já Já Hann er alltaf með planið á hreinu Hann er alltaf með planið sko Það var alltaf svona í manni grunnskóla það var alltaf svona ritari og svona í svona hópverkunum já. Og svo einn sem passar að allt sé í vinnu einhvern veginn, það var alltaf eitthvað svona maður svona, passar það svo svona, það með ekki alveg smá sens allir séu að vinna skilur og allir séu svona Jú, Ég valdi alltaf það, hann þurfti ekki að gera shit Já, það gerir þetta Já, gera þetta en það er alltaf frá að vinna Hefur ekkert þú varst hvað hlutur varst þú varst ekki bara í svona náast öllu stöðum hana? Jú, ég er var að mynda að gera kreditlistanum í gær og ég var bara shit Ég er allt Já, ég er casting director ég hef stundum verið í leikmyndinni ég var AD þegar Úlfur fór til útlanda í tökum þá var ég á planinu og var að gera skotlist eða það var að prenta út skotlistan og eitthvað þannig en í tökunum í Borgó þá var ég svolítið bara að retta ég var í kamerudildinni aðalega sant Já, að fókuspúla Þannig í kreditlistanum er það bara Alex Já, ég örgulega til að svona láta ekki lít út og þetta sé alltaf cheap production sleppi ég að minnast á mig einhverjum hlutverkunum Það er annar Alex þetta er svo stórt production það er fullt Alexum sko, Alex Snær og svo Alex Snær Það væri ógeðslega að mynda að heita ykkur sama og svo væri bara endalust Ertu komið svona langt í klippinu og bara fann að gera kreditlista? Við vorum aðalega sko vorum að hitta stöð 2 í gær og þau voru að segja bara þið þurfa að passið, byrjið að vinna í þakkalistanum og því núna bara svo að þetta sé komið og þá bara var ég okkar gær bara í einhvern 10 mínútum bara rita niður bara já, kamera, hljóð og svo bara svona aukaleikaranir þannig að sumt, ég heldur að já, það er ein sena sem er með fullt á aukaleikurum sem ég þarf heila bara svona að leita eftir nöfninu eða ekki staðar Já Það er ekki þegar þið pirrandi að finna ekki nafni reynda skólasennan var alveg ég sá að redda öllum þeim leikurum þannig að þeir eru bara á skjali og ég bara copy-paste það á réttan stað Já, ok, næst, það er lett Já, fæli að spyrja En það Instagrammer spurningur Þetta er virkasti liðurinn en í tveir fellar Einu liðurinn bara Einu liðurinn Við höfum alveg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spurningar Alveg heilar Damn Og fyrsta er Sony vs Canon Það er Canon sko Já. Sony er samt, hef ég heyrt betra í lowlight en Það er góða vélar Já, ég er meir í Canon að taka myndir Já, og hvað vél ertu núna? Canon 250D Það er vél hans? Nei, það SL3 Er ekki, sýnda hana bara hvert fór hún einar? Þú tókst hann inn Já, hann hatt hann bara Mögulega Ég er með mín í bleiku hulstri Ha? Já, ég geti með svona latex Já, sem fer bara yfir. ég sé svolítið Mér varst það alltaf eitthvað svo ég veit ekki Já, það er að halda á henni og ég fæ einhvern alltaf hei, geggjum myndaðir Bara alveg bleik Jesus Christ Já, þetta er limited edition Sérstaklega pantið frá Frá Canon sjálfum Já,
Nei, ég er líka með því að þetta er ekkert eitthvað það dýr vél Nei. en þú veist, hún gerir það sem ég þarf Já. og hún er með þennan wifi sem er svona eiginlega eina sem ég þarf Já, og ég er með hana og sem að Úlfur, vinur minn, hann er með Canon RP eða R, en já, hann er með hana og hann er eitthvað með mér í, við erum að taka myndir í skóla og allir eru bara eitthvað að hrósa minni vél og hann bara eitthvað, þetta er það Guður, mín kostaði miklu mér mín er hérna miklu, hann er mirrorless og full frame Mér langar með því hana sko Já. Er hann í RP, að fór hann í dýru en R eða, veist Ég held hann að fyrir RP, ódýrar útgáðan örgulega Já, Já. ég spáði fyrir Það hann er mitt næsta eiginlega, held ég bara Að ég er alltaf pyrraður að ég taka hérna á vídeo á 4K þannig að er hérna hinn 4K er heima við ákveðum að hafa bara eitt engul Já, flex aðeins Það er ekki aðeins sko Ég Nei, get að koma með okkar tveir líka 4 angles Já, en allan að hún svona þú veist, miklu stærri heldur en hann að SL1 Já, og svo þegar maður kemur í ill það bara, þetta er svo óþægilegt eitthvað það er, ég veit ekki Já, þú veist, það ándur sem er ekki grip það er ekkert grip Það er bara, þú veist, maður næri að halda með þessu bara, svona pínlið, að með þú veist, á okkar það getur svona fara inn í, hana já þá gripi. Blackmagic velinni Nei, já, þú en veist, SL sem við Canon Já, það er gömlu, fyrstu þína já, það er dýpra grip einhvern veginn já, Já, ég meitt Það er ógíslega gósi og ekki flip up screen fyrir myndir, hallar pyrrandi Mér flip up screenið nefnilega Það er þægilega lifesaver, sko Að vera með sko hérna líka Já. svona og svo kameran hérna þess vegna vil ég fara í RP hún er með flip up, það ekki? Jú, það er best en heyrðu, hvaða skóla varst í? Það var Borgó bara Heyrðu það á Borgó? Áttu dýr? Nei Ekki dýr Hef átt gulliska og hamstra reyndar En ekkert í augnablikinu Nei Nei. Uppáðast litur? Myndi segja gulur eða grænn Gulur eða græn Akkurri? Sko, gulur Það er svona sérstök útgáfa af gulum Þetta er svona aðeins appisinu gulari gulur Svona Já. smá, mitt á milli Já. Og já, grænn er bara Grænn er cool Græn er cool Grænn er cool Já Þú ert í blár, er þetta ekki svona allir tíl? Þetta er tíl sko Mér finnst það helviti flott tíl Bæði jakkaföt Það þarf að maður jakkafötum Það er pró Hann Hann gerði heimavinnu og kom í jakkafötum Það er svo agalegt Já. Mér finnst ógeðslega fyndið þegar fólk mætir í jakkafötum Ég veit ekki okkur Hann reyndar bara annar sem mætir Já, án þess svona að án þess við að við byggjum byggjum hann, sko Við báðum hattufattum að mæta sko. Já Ég er bara herrið, ég ætla að koma í jakka Og fyrir pæla hann ennur en að hafa jakkaföt Og líka Sigur Pétur, við báðum hann líka Já, það er bara cool Hefur hitt hann það? Sigur, Sigurður Pétur Hann er að taka myndir og vídeo líka Hann er í Kiwi kannski ef ég myndi sjá mynda á honum Já, tjekkum við því öttur Ég er mjög liðlega með nöfn Já og andlit Ferði ekki eftir tippinu Ha? Æ, Hvað er þetta að segja? eftir þetta Já tipp Ég var bara, what? Já, Þetta var besta samengi Það er sérst að tala um aðan og muna upp þetta er Já, tipp eftir ráðinni Og ég er að reyna íslenska tippir? Já, það er Já, Þegar, Ólið, þegar maður er að tala um manneskjur þá segir maður ekki svona, sko Það er sett, sko Ég hef notað þetta svo oft að segja þú veist, tipp inu Já Tipp, bil, inu Þú veist, ég man nöfnin þegar ég sé manneskjuna Nú Ég á mér upp með að þú veist, tengja andlit við nöfn svona, já, eitthvað Já, svona, hugsa manneskjuna Ég þess vegna er ég ekki manneskjan sem getur þú veist eitthvað, já, ég fíla þennan leikara einhvern veginn Shit, þegar fólk er að tala um enska leikara ég er svo lost alltaf Já, ég er oft bara Ég er bara Hver? Google og svo bara Já, ég er líka Þessi gæi Já, Það er já, ég var að horfa okkur þætti sem var eitthvað kona sem einhvern veginn, hún var svona eitthvað sjúta með eitthvað sem hún gat ekki þekkt fólk bara á því að horfa það, þú veist að heyra röddina What? Og hún var að segja að versta við þetta er að þegar ég er að labba svona úti og hitt einhvern sem ég þekki og ég segi ekki hæ og svo var það að perrað út í mig að hún bara getur ekki þekkt henni og hún sagði eitthvað að ef einhver myndir sita svona krakka svona í eins föt og sonu minn og svo leytir svona eins svona líkansbyggð þá myndi ég bara halda að vera sonu minn og hún bara þannig sko hún getur ekki þekkt andlit sko Accidental children abductor Accidental Sure, man Það er crazy sko Hvað er það við ljósmyndir sem heillar þig? Ég fíla enda útkomuna og það er einhvern veginn bara í sjálfur myndatökunni ég fíla einhvern veginn að sína bara bestu hliðina af mannskunni Já, eins og ég var að taka myndir af einhverjum 100 kennurum daginn
og ég náði ekkert að láta alla kennarana líta vel út. Mér er svo leiðilega að kenna hann. Mér er svo leiðilega kennar, það var mér að segja sko starffræðikennarinn sem var verið þarna sem að samtali var það sem ég gerði handritið við. Já. Og ég gerði líka ljóð hana sem var mjög illa sett ljóð. Hún brosti á myndinni. Joke, þú varst líka náttúrulega með ljóð á það. Já, undir myndinum. Vá, ég alveg bara var búin að glemma sér. Ljóðabækur. Já, ég var búin að glemma því. Það er frikað, það var svolítið frikað. Já svo fjöl. Það er svo mikið sko sem ég geri. Fjöllistamæður sko. Hvernig gafstu það? Hann líka með stúdent á listabraut sko. Ég er með stúdent á listabraut sko. Come on man. Hvernig fór það fram? Það er eiginlega, ég hef aldrei gefið þér eitthvað opinberlega út. Nei. Þetta var áfangi í á 3. ári í Borgó sem ég gaf út fyrstu bókina og þá var þetta sko bjóðana bara til í skólanum, bara prentaði hann út, sett hann saman, setti gorma og eitthvað og seldi hann á 500 kall. Þannig að þetta var bara 100% gróði. Já. Og síðan notaði ég þann pening og keypti fleiri eintök á bókinni og náði ekki að selja þau eintök. Það var bara heima. Þannig að allir gróði fór í að fleiri bækur. Ég seldi einhverjar örfáar auka. Þetta var eitthvað, ég sko seldi upp öll eintöki mín, þannig ég þurfti að prenta fleiri að því að voru smá svona fólk var að biðja. En síðan gaf ég út aðra daginn en ég einhvern veginn fór aldrei í það að já, ég er alltaf núna á leiðinni að já, ég ætla að fara að auglýsa og ég ætla að selja þar. Já. Setti loksins kassan sem var heima hjá mér upp í stúdíó með öllum bókunum. Já, og finnst þið gaman að skrifa ljóð? Þú veist, er þetta eitthvað sem þið finnst gaman að sittast niður og skrifa ljóð? Já, þetta er svona outlet einhvern veginn. Já. Voru með ég fór í ferð með íslensku áfanginu mínum upp á eitthvað Laugarvatn, það sem er svona heimili fyrir svona listamenn til þess að klára verkin sín. Þeir eru svo bara eitthvað mánuð eða eitthvað. Það voru allt bandaríkjumenn. Það var eitt svona poet hann var ógeðslega interesting guy. Hann var svo góð með orð. Hann bara einhvern veginn bara talaði bara this place is a paradise. Hann var líka poet. Já, og hann var svo góð með orð sko. Hann var eitthvað segja eitthvað frá eitthvað listamanni sem var eitthvað settur í fangelsi því að hann var eitthvað svo góð með orðin eitthvað ríkið var eitthvað hrætt við hann og hrætt við hann. Já, eitthvað því hann var að segja eitthvað. Shit, hann talar allt of mikið. Hann er alltaf góður í að tala með þér henda mér fangelsi. Hann segir ekki eina villu í setningunni sinni eins og allir. Það er gaman að því sko. Það er ekki að herru, drauma manneskja til að taka mynd af eða með? Jeez ég veit það ekki, bara Jim Carrey eða eitthvað. Úff, gott svar, geggjað svar. Gott fyrir Einar, geggjað svar. Einar elskar Jim Carrey sko. Hann er líka bara legend sko. Hann er æði. Voru að taka mynd af honum eða með honum? Eða bara bæði? Bæði sko. Já. Taka af honum og síðan taka selfie eftir á sko. Bara ára ferð. Þannig að nýta selfie. Ég ætla að taka eina mynd til þá. Það eru uppáhaldsmanneskja sem við tekið mynd af eða með? Ég held ég þurfa eiginlega bara að segja annarkvort já, það er bara Victoria vinkona mín. Bara hef tekið mjög mikið af myndum af henni. Ég held ég að við svona þróast mjög mikið sem ljósmyndari út af öllu myndunum sem ég hef tekið af henni. Victoria Lazar. Það er hérna sem þú varst að gera nýlega, ekki? Jú, ég var búin að posta mynda henni. Þú stendur svona eitthvað á svona eitthvað sófa eða eitthvað? Nei, þetta er inn í bíl. Nei, byrju. Nei, jú, það var, nei. Þú ert mögulega rugglast á Láru. Já, trúlega, já. Já, það er hérna var mjög mikið að nota auglýsingar með myndir á Láru þar sem hún er hérna í hælaskóm og var á sófanum í stúdíóinu. Já, þetta er ekki það. Nei, en hún er sko, þetta er mjög close svona Lára og Victoria. Já, Veistu ekki munin Lára? Veistu ekki munin á manneskinu sem ég þekkir ekki þú? Ég hef bara til að halda þetta að það er saman manneskinu. Disrespect, nei. En hvernig er svona prósessi fræði bara, er fólk núna bara að bóka þig? Er það líka að senda fólk sem langar að taka myndir af? Eða hvernig? Það fer eftir. Ég hef alveg senda á fólk til að taka myndir. Ég er í smá pásu að senda á fólk að því að ég með að því ég var að taka myndir af fullt af kennurum og að klára þær myndir. Þar fóru fjögur 6.000 myndir sem þetta fara í gegnum eða ég var ekki að edita allar þær. Nei, hvernig er þetta skipulegið? Þú veist, er þetta Lightroom eða? Ég er að nota Lightroom. Og hvernig skipulegur þig svona
hvernig prósessið frá SD-kortinu í Final bara Ég skipti þess alltaf bítið möppu inn í tölvunni bara og geri eina möppu sem heitir export og eina raw og svo setjum ég bara allar raw myndinar inn og síðan opnaði þetta í Lightroom og ég bara svona deselecta allar og bara selecta þeir sem ég finnst flottastar. Já. Og áður þá notaði þær bara og fór í gegnum þær og exaði stundum ef maður horfir alltaf aftur á myndina og maður ég veit ekki alveg með þessa en núna þú veist frá því þá exportaði ég þeim og situr á PickTime það er eitthvað síða sem ég fann. Já. Og ég get bara sett allar og sem ég geti sendt fólki link bara gegnum e-mail og þau geta favorita myndir sem þau vilja að ég editi. Já, þú sér Já, ég gerði það með flossa sem ég bara posta og hann bara favorita einhverja nokkrar og ég bara nice, fyrir beint í það og ég bara svona labelaðir fjólubláar eða rauðar þannig ég sé þar inn í Lightroom. Já, sem favorite þá svona sem hann favorite. Já, ég sé bara þú veist töluna og þá bara hentugt, mjög hentugt. Er þetta paid eða, þú veist, kostar að nota? Það var eitthvað 2 skall á mánuði. Það var PickTime sem er þú veist mjög lítið ef þú ert að rukka fyrir myndir. Já. Ertu mjög svona skipulaður með þetta? Mér langar að vera það. Ég er með svo ógeðslega mikið OCD og þú veist þegar ég tek myndir þetta er svona allt svona merkt með þú veist dagsetningu og svona 2021 myndir 2000 og svona þetta er bara svona ég er brjálaður það er ekki svona skipulað sko. Ég myndi að ég er mjög skipulaður á tölvum en með að taka heima hjá mig til eitthvað svona nei. Já, nei sko í kringum tölvuna ekki skipulag. Nei, ekki. Inn í tölvunni, já ég myndi segja það sko þættirnir, það er alveg sko komið í 4 terabæt á efni og það er allt sko eftir degi og svo eftir myndavél og já það er gott það er mjög, að þegar ég var í öllum tökuleika þá er mjög hentugt að hafa þetta skipulag til þetta dögum. það er líka bara mikið á þetta alveg Já. það er finna þetta Er þetta bara 4 terabæt? Ég held þetta var að detti yfir 4 terabæt. Wow. Voru ekki að taka þetta í 1:12 eða? 1:8 1:8? Já, ég held 1:8 Og 4K, full 4K raw. DCI Já. What? Nei, ég tók giftingu, það var þetta 2 vélar og það var 15 tímar á báðum vélum 15 tímar. Já, Þetta er náttúrulega sko ekki það mikið. Þetta er ekki já 15 tímar total efni, sorry Já, ég held það er örugglega sirka svipað sko. Já, ok Af því að við erum náttúrulega, ég er mjög duglegur að kötta á svona milli. Já, mann líður bara eins og, þú veist, ég var í endum bara wow, þetta lítur að vera bara eitthvað 15 terabæt eða eitthvað sko Já, nei, shit sko. Ég þarf endur að kaupa 10 terabæta disk. Til þess að backa upp hvað þá? Já, að því ég var að klára 4 terabæta HDD á borðtölunni minni sem betur fyrir átti Úlfur félagi minn annan 4 terabæta bara utanálegjandi en já, ég þarf að kaupa meira minni í töluna mína Já af því að miðjan tók bara yfir allt. já, ég var að finna hvað tók mörg terabæt að taka upp Avengers Endgame hvað alltaf að taka í svona mörg terabæt Fannstu? nei, það var bara long to take og eitthvað Það er trúlega, víst Það er örugglega 100 sko. Kannski bara petabæt sko petabæt Jæks. Þú veist hvað petabæt er innar? já, ég veit hvað petabæt er þetta er bara, þú veist, já 1000 terabytes já, Það í framtíðinu verður trúlega bara petabæta tölur sko Ég býst í því sko ég meina þú veist það var notað megabæt sko fyrir tölvum bara fyrir stuttur sko Það er svo terabæta diskur, þú veist ekki að kaupa terabæta disk sko Það er bara úrelt sko já 2 terabæti svona núna Ertu að klippa þetta af hörðum diski? Inn í borðtölu. Ekki SSD? Nei, hann er diskurinn F1 sko, hann virkar Virkar? af því að þetta er inn í tölvunni sko. En síðan er ég með þú veist að vinsi á SSD diskunum. Ég er þess að með terabæta SSD og svo 4 terabæta HDD. En þetta er NAS, þetta er eitthvað þetta er góðu diskur til að klippa á. Og er ekki búin að baka allt upp? Jú. Ég þarf að gera meira en Ég er svakalega OCD með baka upp hluti já, ég ætti að vera hrættari sko. Ég hef það hafa 2 flakkarar dáið. Þegar þú sagðir þetta, þá sagði ég bara áið sko. Ég er með einn fyrsta flakkara minn sem dó. Hann er í skúffunni upp í stúdíó. Ætla alltaf að það kostar svo mikið að bjarga. Hvað kostar? Ég hef bjargað einum og það var svona 200 til 300.000. Nei. Jú.
Já, Hvað mörg Já. terabæt? Þú veist, hvað mikið að data þetta þetta var 4 terabæt. Er þetta Shit. Já, What the fuck, maður? Tjóðu það dýrt? yes. Ég ætla að segja svona Í staðin fyrir ít á copy-paste á annan terabyte. Já, þetta er, ég var ekki búin að bakka hann upp. En einmitt, það er svo auðvelt að bakka bara upp. Já, Ég er með sko, segja. ég er með 2 kopí öllu hard sko heima og svo er allt á Backblaze. Já, upp í klóðinu. Já, Backblaze það er eitthvað svona 15 skall árið sko. Þannig, og þú endalaust storage sko, bara þú ræður bara endalaust, ég er með núna 2,5 terabæt inni. Damn. Já, ég er sko með Google Drive. Þetta borgar fyrir það? Það var sem eitthvað terabæt Það er mjög gott sko service. Ég er með ég er með 10 terabætin á aðalakkantinu mínum. En sen er ég líka með snjókallin lénið. Ég er svona business account eða ekki? Já, svona business account. Og með hverju e-maili sem ég geri, það eru 5 terabæt inn á Google Drive. Og ég er með 3 á snjókallin. Og sen er líka með Jaspis sem er videodæmið. Við erum öll í fyrirtækinu með 1 e-mail. Og það eru 5 terabæt. Já, ekki Það just, betra þess að færi Google Drive ef þú kaupir hann eitthvað business eitthvað og færið eitthvað þessu terabæt þar ef þú upplöta fæl skilur þá getur horta í skilur player þú veist svona Drive bara eins og YouTube playerinn og þú getur sérað hverjum einasta svona individual fæl in the Backblaze þá ef þú ætlar að fá eitthvað aftur til þín þá er að bara selecta þennan fæl ég ætla að downloada þessum og ef dreifan diskarnin eðileggjast þá getur þú borgar þeim getur $50 til þess að fá upp í 4 terabæta diska eitthvað slúðis og svo fleiri $1 til þess að fá stærri diska og þeir bara shippa hún til þín og ef þú shippar hún tilbaka þá bara endur greiðir ég myndi kynna þetta sko þetta er alveg fáránlega þægilegt sko Óli er svona alltaf að selja mér þetta og ef ég geði svona eitthvað Og sko coupon Óli, code nei sko þá Óli fæ ég eitthvað Sko borgað Óli alveg byrja að vera svo alveg sölumæður Við vorum með svona leiðinni til Reykjavíkur hann bara sko að þú kaupir það fæ ég sko svona frýtt svona free month þú eitthvað fæ free month free Og og þú líka og ég bara Óli byrju hvenær er það að borga þér eitthvað fyrir að selja þetta þetta er svo peace of mind bara eitthvað þetta er alltaf náttúrulega safe svo er þetta ekkert eitthvað merkilegt sko Nei hvað mistur þú eiginlega? Ég misti ég hætti að kaupa Western Digital flakkara af því að Fuck, ég var að kaupa Þú veist að kaupa Ég var að kaupa 5 terabæta Já, ég átti 4 terabæta þannig og það var bara með öllum fyrstu vídeónum mínum Það er svo sorglegt Já, sem betur fyrir eru á YouTube sko Já, ok Alltaf uppræðanlega fælarnir eru inn á þannig að ég er með hann sko í vonum að það væri hægt að bjarga um einhvern tímann að ég hafi efnaði að ég tímið í Hvert fórstu til að láta ræna þig peningum? það heitir það er bara eitt fyrirtæki sem gerir þetta á Íslandi Já, ok Vá, man ekki nafnið Datatech Og akkur er það svona dýrt? Hvað? Þeir, sko Þetta er bara, þú veist, þeir vita að fólk mun borga pening fyrir að fá og þeir bara, já, við röknum svona hátt Vilt þetta eða ekki? Já, þetta er sko aðalega það er hægt að gera þetta fyrir ódýrara Þetta var svo skrifnálinn á disknum mínum ónýtt Já Það er hægt náttúrulega að spegla diskinn Frændi minn hefði getað gert það Ég veit fóð með frændi minn vinnur í Viss og hann kann á, þú veist, flakkara og hann ætlaði bara, þú veist, að spegla hann yfir svo hann bara, já, nei hann er bara alveg ónýtur Þú veist að fara Hann er með bara ónýtur Já, Þú verður að fara að borga mikið pening fyrir það Og náðu samt að laga þetta allt? Ekki fyrst, ég hef bara gert það einn Það var þetta einu sem líka sem að vírus fór inn í flakkana minn Jésús, hvað og korruptaði allt sem var inn á hannum Hvað kom vírusi? Ég ætla að downloada After Effects Alex, nei Það var ræðilegt Það var í fyrsta og seinast að skipta sér notaði Pirate Bay Ég aldrei Hvað er Pirate? Ég hef heyrt þetta svo oft Er þetta bara eitthvað síða? Já, þetta er bara síða sko Og kom bara vírus Og það kom bara vírus og ég fekk bara einhver það var bara corrupted allir fælarnir og svo var svona textaskjalinn á öllum öppunum sem var bara eitthvað borgaðu pening ef þú vilt að skjöla þín aftur ég var bara eitthvað Hversu mikið? ég veit það ekki ég var bara ég hef í borgun mann er ekki að fara að gefa mér þetta Nei Bara fuck ég var bara anskot Þú borgar sko og svo segir meira
bara sæk. Ég náði að bjarga einhverjum. Hann komst ekki alveg inn í hérna flakkarann. Jesus Christ þú bara ekki, já, nú er ég að hókist gott aftur og svo bara hvað náðu þér, hvað var það? Það var einhverja stuttmyndir sko. Fuck maður Eða svona einhverjum sketsar. þetta er smá svona eins og einhver smiður sé alltaf eitthvað að byggja eitthvað og svo brennir alltaf Þetta er lumur stanni sko. já, en ég stál nýju blásturstæki og það kveikni ég eitthvað svona Eða hérna ég stál hamrinu hjá nágrannum. Hann kveikti kofanum mínum. En ég er núna að kaupi löglega Creative Cloud. já, ég skoða síðan hérna ég var að skoða núna aðan mjög skemmtilega, þetta var flott síðan sko. Já, veist það mín. Já, hún er mitt bara gegnum Portfolio sem er hérna Adobe. Og þú varst búin að tengja íslenskt líðin eða ekki? Já, ég er endar hérna. Þetta er svo flókið sko. Ég var óslega lengi að gera enska liðnið við síðuna. Þannig ég bara eitthvað keypti íslenska liðnið og ég bara svona direktaði það að enska liðinu. Já, við gerum það líka sko. Anchor er Spotify, það er svona fyrir hlaðvörp skilur frýtt. Já, ég myndi hægt það. Já, þeir gefa svona vefsíðu fyrst með öllum þáttunum og við bara keyptum íslenskt liðin bara tveifælar.is og direktuðum bara á þetta. Af því við nefndum ekki að gera vefsíðu sjálf. Ég var náttúrulega að gleyma 8.2fælar.is sko. Það er alveg 6 skall á ári sko. Damn. Ég held að það sé ykkur. Já, veist, Portfolio er bara partur af sem ég er að borga náttúrulega sem er þetta 6.500 mánuði. Já, shit sko. Já, fyrir allt, ég er bara að borga fyrir Lightroom og Photoshop. Það er svona smá tempting. Ég bara hata allt sem er monthly sko. Mér finnst Lightroom geggja. Ég veit ekki, mér finnst það miklu betur en Luminar. Já, ég er Luminar sko. Já, ég fíla líka bara að fara að því í Lightroom þá getur líka sendt myndina í Photoshop. Já, það er cool. Það er líka að læra actions sem er að dæmi í Photoshop. Já, svona programming bara. Já, og ég læri það á sama tíma ég var að læra hérna að gera sharpening. Og svo breytti ég bara þannig að ít á F2 þá bara gera það sharpening processi fyrir mig. Ég þarf bara að læra Photoshop. Ertu með Photoshop? Já. Með ljósmyndapakkan. Já, ég er ekki með að kynna með þetta. Ég sko andur fór á Photoshop og ég kannum alltaf að importa mynd sko. Ég þarf bara að fara að læra þetta sko. Ég notaði Photoshop í Bandaríkjunum alveg. Þetta er GIMP. Nei, í Bandaríkjunum, í skólanum sko þar. GIMP hljómar ógirtila. Það er app sko. Ég nota GIMP sko. Ekki þarf að Photoshop eitthvað. Ekki segja ég nota GIMP. Þannig að þetta er svona Photoshop app. Ég nota GIMP. Já, þetta er bara hljómar eitthvað annað illa sko. Já, GIMP appið hérna. Sér hvað ég hataði það samt. Ég hataði þetta. GIMP, nei, það er mjög Það segja þetta bara. Ég hataði þetta. Hvað er GIMP? Það er að taka þetta svo out of context. Við erum bara að gera geggja TikTokur. GIMP. Já, það var ekki fyrir íslensk mynd að þessi Latti var eitthvað í einhverju. Já, ok. Svona latexi. Já. Og með svona grími. Hann eitthvað festist í eitthvað, það var eitthvað svona vatn eitthvað, hann var að fara að drukna. Hann er festist í eitthvað keðju, það ekki? Mér rámar eitthvað í þetta. Já, ég sá þetta, ég sem krakki var bara traumatized. Ég bara, what the fuck sko. Fuck hann mér að tala Latti í einhver keðju hann í sjó. Keðju í einhver bát og það var komið eitthvað vatn og eitthvað og hann með rör til að anda og eitthvað. Kannski var þetta ekki Latti, en það var íslensk mynd sko. Ekkert hvað er það sko. Einhver það bara að kommenta ef það veit hvað þetta er. Já, endilega. En ertu núna að koma með backup? Já. Ég bakka upp miðjuna en á hérna Drive. En bara þitt stöf? Mitt stöf? Já. Já, ég er með svo marga flakkara. Já, það er vesend sko. Þannig að ég er með það marga flakkara. Ég er með svona backup inn á backupi. Ég er með 2 Toshiba flakkara sem eru bara backup hvern annan. Já. Ég er með líka, ég er með 2 Seagate 6 terabæta sem bakka svona mirror of Corona. Já. Og þar geym ég bara svona stöf sem ég bara archiva skilur. Bara 2 fellar þar þegar ég er búin að publisha allt þannig. En svo er með þetta skilur óslega margir sem bara setja á YouTube og svo eyða original. Já, Ertu í því? Nei, ég er nefnilega ekki í því. Ekki heldur. Ég er svo hérna
So precious Já, ég líka Við gerum það svolítið með vloggin okkar Já, með vloggin, já Það er svona sumt einhvern Já, vloggin eru low quality hvað sem er Og líka þáttunum, eða þú veist við erum ekki að fara að breyta þáttunum skilur, þeir eru búin að publisa sem á Spotify eða eitthvað það bara, þetta tekur líka svo mikið space Já, það er original Já, ég er talað bara Final Cut Pro-titinu skilur og þú veist líka bara þú veist þannig að vídeónum skilur Já, ég eyði vanlega projektinu þannig að klipp-projektinu en ef það er eitthvað svona ég vil alltaf eiga original quality þú veist þegar það er búið þetta og svo stundum með það mikilvægt þá vil ég allt original Áttu allt original eða er þetta Já, allt original allt sem tekur upp, alla klippur Já, eiginlega Ok Ég líka var að vinna í sjórilegum eittum bara í fyrradag Það var mjög þægilegt að vera með original klippurnar Byrju, við erum ekki með neitt original til fælar Ekki tvei fælan, Nei. En við eigum samt fælan þá skilur þú veist, þeir eru hvað, 30 gigabyte vídeo bara, þú veist Já, bara svona publish þettir Já, en þú veist, og þau verum þú veist að importa þessi í tölvuna og bara, fuck, þetta þú veist hvað var það aftur staðist þátturinn í gær á 200 gigabyte Það var líka, það var 2:40 Já 2 tímar, 40 mínútur sko Damn Við höfum bara að spjalla Það stoppa okkur ekkert Hann, já, þú verður að stoppa okkur bara Já Nei, ég er fokkið En þannig að, svo er bara snjó Nei, þannig að jóladagatalið Er það bara næsta dagskrá? Já Nema hérna ég er að gera líka dagatal Dagatal Svona dagatal Já, alvöru dagatal? Ég ætla að gera svona ljósmyndadagatal Já, ég sá það Það stík mér að posta það Instagram Ég var eitthvað lúmst daginn Það er svona bloggaði Já, síðan heyrði ég einhverjum þess að ég heyrði í vinkonum mínum og ég held að Hatti verið desember Já, ef það er eitthvað ammæli í einhverju mánuði þá heyrði ég í þeim eitthvað, já, þú ert ammæli í janúar, viltu vera í janúar í dagatalinu mínu þú ert ammæli í mars Já heldur þetta að Hatti ekki ammæli í desember Hann er bara jólabarn Já, hann er mikið jólabat sko Já Þú ætlar svo bara að selja þetta eða? Já, ég ætlaði bara að gera þú veist ljóð og ljósmynd fyrir hvert hérna Já, mér þess að ég huga að kaupa mér hennar nýjan prentara bara til að geta þau eru ekki að þú veist geta í gegnum eitthvað prentfyrirtæki Já Það er, já Með þess að prentara er ekki hann að það er svo dýrt hann að blekið Já, það er hérna kostar 10 skall að kaupa nýjan prentara blekið er að 5 skall Já, það er svolítið sko og blekið endist bara eitthvað svo þessi laserprintarar, þeir eru til Kostar bara 10 að köpa nýja prentar Það fyrir eftir sko Ég held að það sem ég á er svona 10 eða 15 Er það bara það svona lítinn eitthvað sem prentar bara út svona A4-blaði Já, 4 en samt þú veist svona þú veist myndatöku svona myndir Já, ég held að minn er orðin eða bara svolítið bilaður Ég er ekki mikið að prenta ljósmyndir ef ég væri að þú veist, ég myndi ekki prenta út og selja fólki myndina af því að það eru svona þú veist, prentlínur Já. En hann er fýtt fyrir þú veist, handrit Já, Já, auðvitað Svo líka er það pappirinn bara Já, þetta er allt Þetta safnast allt upp Þú veist bara með bíl bara ég ætla að koma með bíl, hvað kostar hann 100.000 og svo bara þú veist bætið stryggingin og svo bensín og svo maður bara hann kostar ekki 100.000, hann kostar svona Veitu hvað er það gamall núna eiginlega? 21 Já Hvernig það? Hvernig það? Já Já Ég hugsaði, hvernig þá? Hvernig það? Hvernig er þetta 21? Það er bara fínt að vera 21 sko Já Það eru hvað? Heila reikningur Þú ert 4 ár síðan var 17 ára Eitthvað svo leis Já, damn, já Er þetta ekki búið að lífa alltaf hratt eða? Jú Það er fáránlega hratt Og hvað, þú veist Er ég, Hvað hugsaðu heimisbeki ætlar að koma Ég ætla að koma heimsbyggi, það ekki? Jesus Krist Já, ok Fyrst er, skilur myndur þú segja að þú líður eins og bara eins og sett 17? Að því líður, já Svona já Ég er stundum bara eitthvað, shit, ég er 20 Eða ég er 21 Bara ég má gera það sem ég vill Yes En síðan horfði ég til dæmis á Snap Memories eitthvað af mér fyrir 4 árum Já Ég eitthvað, shit, hvað tittur er þetta? Já Bara eitthvað Já, ég var svo að fór í gegnum eitthvað mjög skinny face á fyrsta ári í Borgó Nú Já, ég var alveg bara Ég er alveg fólk þekki mig ekki að myndum bara, hver er þetta? Já, og ég líka bara, er eitthvað svona? Þannig ég er að fóra memories og það er þetta bara Hæ! Eitthvað, ég er eitthvað, oh my god Hvað er þessi rödd, what the fuck Jesus Christ
Það er bara voice actor Já, ég geti alveg Bara, halló, nei, ég get ekki Það er að fara að gera rödd Það er bara ekki, nei Þú talaði bara alveg svo að tala núna sko. Já, ég ætla að reyna að gera eitthvað Nei, ég held að ég kem bara svona röddin er bara eitthvað svona sko Þú ert líka 17 Já, ég er líka, nei, ég veit ekki En þeir eru í stúdíu ekki Hvernig virkar það? Já, við vorum að leita bara einhverju svona rými í einhvern tíma og enduðum á að finna þetta svona salarými bara þetta er svona bara 70 fermetrar og við erum nokkur í þessu 20.000 mánuði sem er eitthvað fáránlega lítið og síðan eru bara, þetta er mjög góð stað til að hafa bara tækin okkar og síðan eru við með bara 24/7 aðgangi að þessu Já. Shit, mér langar svo mikið í stúdíu það er ekki eðlilegt að mér langar mikið í stúdíu mér langar að borðtensbara í stúdíunum mínu og það er bara Er þetta 70 cm? Nei, 70 Þetta er 70 70 cm 70 þetta er bara hérna fermetrar Hvað er þetta, hvað þá Það er aðeins 35 sinum 2? Nei 35 það ertu vangifinn Ógst að laga gang ertu andfjögst droskur Ég hugsa það Já, fermetrar, já Ég sagði, hugareikningur, það er ekki með þeim sko Þetta er auðvitað bara svona eins og kjallara minnast því Já, er þinn, já Minn er 80 fermetrar What? Já, ok, þegar maður segir 70 fermetrar hugsa maður ógislega stórt space Þetta er ekkert eitthvað svona, þetta er ekkert brjálað þannig Þetta er ekki bara svona Þetta er rými. alveg lúmst stórt Já, Þetta nær í einum enda er þetta svona 2 metrar á hæð og síðan hækkar þetta upp í alveg 4 Já. Sæll Já, og síðan er þetta alveg langt Þetta er svona lengra en þetta er alveg svona hentuglega breytt já og þetta er mjög þægilegt að vera með ljósinana eins og daginn hafa bara eitthvað mér leiðist, bara fór að setja upp ljósin og fór bara að taka self-portraits Já Snild, þetta er frábært sko Hversu margir er þið? 7 7, já Getum við ekki fara að fá stúdíu? Þú er 20.000 mánu Þú getur ekki fundið eitthvað svona kjafta þess að geta sett borðinnsborðin 7, þannig að ég reikndi rétt 140 manni cirka bát, Það er góð dýl það er nefnilega mjög góð díl Svarlega góð dýl Já Já, það er bara snild sko Og svo ertu að vinna í flatbökunni Já, ég er hérna vaktstjóri Hvernig er það? Það er bara fínt sko Ertu búin að vinna þarna lengi? 4 ár 4? Já, þú byrjaði að 17 greinlega Ég byrjaði, já, 17 að verða Já, 17 ára Og fórst ekki ennum vel svona stages Þú veist afgreiðslu maður og svo baka pítsu og svo vaktstjóri Ég Og pizzasendill og Sko, ég byrjaði sem bakari á fyrstu vaktinu minni Greinilega, hún fannst ég ekki nógu góður Þannig ég fór í kötterinn sem er að skera pítsunar og það Já og endist þar í 2 mánuði og síðan fór ég í afgreiðsluna og það er eiginlega bara svona, já, byggði ég mér svolítið upp vorum að sendlast heim í COVID Já Já. Kekja Varst þú í því það? Ég var í því, eðalega bíl Hvernig það? Æ, já, ég eðalega gaskút eða bensintankin það var svona lítill Settur dísel eða? nei, þetta er bara bensín þetta var það er svo hættulega raðahindranir í Kópavoginum Já Hættulega raðindur Þessar hættulega raðindur það er svona sumar sem eru svona Það er reynda já, einmitt minni og hærri Já, það er líka verið að taka þér mjög mjög stöðum sko það var ekki ekki sko Ég er alveg búin að taka eftir því nokkuð sinnum í Kópavoginu það er alveg búin að taka fullt sko Gekkja Og bara, tankurinn bara já, þetta var eitthvað, ég var að fara með sendingu og eitthvað og heyri alltaf svona aftan í og síðan er ég alltaf inn að keyra þú veist tilbaka niður flabbökunni í áttina að Elko og alltaf inn að byrja bílum bara eitthvað að hægja á sér og ég eitthvað, eitthvað ít á bensín og ég eitthvað, það er ekkert að gerast og ég hef bara eitthvað stopp og það er eitthvað ógst mikið að gera eitthvað, það ringi yfir manni minna bara, hei, þú ert að sækja mig eitthvað, það er eitthvað að bílnum, ég veit ekki alveg hvað er að og sér eitthvað líti og ég sé bara svona rönd sem var eftir mér þannig að bensínu var að leka en það var ekki eins og versta sem gerist á þeim tíma það var einn sem lenti í árekstri á sama degi og böku bíllinn sem er svona stór bíll sem er beinslega bara opna hjólum kveiknaði honum á sama degi kveiknaði honum í morgunin síðan klestist bíllinn, hann sendlabíllinn og ég er að loka með hann að paranoid gælunni sem var að klessa bíl ógsta lítið í sér og það mæti 20 manna hópur 5 minútur í lokun og hvað gerir þið það? Við þurfum alltaf að hleypa, þetta var dóttir eigandans og við þurftum að hleypin inn og já, við vorum 2-fall lengur að loka að þetta var þess 20 manna hópur Christ. Já Sæl
Þetta eins og ég var í bónus, Óli í bónus núna. Þetta svona eins og áður en COVID var. Síminn að titra neins þar. Já. Þannig að áður en COVID var, það kom alltaf bara svona 10 mínútur í lokun, það kom alltaf rúta að túristum. Manstu ekki að því? Jó. Það bara kom alltaf rúta, maður bara svona what the fuck, þeir planið þetta. Rútubílstjórnir, þeir bara svona ég ætla að vera ógeðslega pirrandi og koma 10 mínútur fyrir lokun. Það bara Jesus Christ. Og túristandi þeir vita aldrei að það lokað. Nei. Og þeir eru bara 30 mínútur lengur og bara are you closed? Yes. Bara yes, farðu út. I'm so sorry, I didn't know. Ok. Það bara enginn á bílastæðinu og enginn í búðinu. Elskar líka fólk sem keyrir fram í bónus og kíkir svona opna tímana þegar enginn í bílastæðinu, það er bara svona það væntalega að loka sko. Byrjar flatbakan fyrstu vinnaðinn? Nei, ég var að vinna í Bíkó. Svo Bíkó bara í breytt. Já. Það var önnur vinna mín og síðan var ég bara í úlingavinninni. Já, classic. Mér fór aldrei úlingunina. Já, ekki heldur. Já, ok, classic fyrir mig. Ég neita fyrir úlingunina. Já, var enda ég endist ekki lengi. Þetta var hræðilegt. Já. Ég líka hinn frjókonna hann. Já, þú verður bara grænjandi þannig. Já, ég væri bara að nutta augun bara. Þú veist, ég get ekki verið. Óli er alltaf depressed neðan frjókonna mig. Hann segir alltaf, nei. Mamma hans leggur hún í einhald. Mamma mín. Þið byrjast orðrúma sko út af frjókonna minni. Nei. Nei, það var flæsku. En ertu búin að, lendið þú í eins og ég, hérna verða að fá gas, gear, ég get aldrei sagt það, gear acquisition syndrome, eitthvað svona. Þú bara verður addicted að kaupa svona hluti, skilur, græjur, myndaðalega hluti. Fleiri græjur. Því þessi hérna gæi sem situr hliðan á mér, þetta er næstu í allt hann sko. Já, ég heyrði það. Já, þetta ljós þarna og þennan mikrofón. Nei, og þessi ljós, hann fekk að panlana. Það er eina sem ég eftir að vesti í eru ljós. Þú veist, já, þetta ljós og þetta ljós og þetta ljós. Bentur á mig? Það er eitthvað hann keypti þig sko. Þetta ljós. Já, ég get, þannig að ljós í lífið mínu. Svo, hann er ljóðamaður, það heyrðu það. Ljósið í lífið. En já, þetta er basically, sko Já, getur tölvu? Nei, ég var reyndar að tölvu. En ég er ennþá perrað, ég keypti ekki svona póka reyndar. Hann að báða þessa póka og Pelican Case hana. Já, pókanni sko. Ég keypti Pelican Case, ég var svo proud sko. Það er bara eitthvað við Pelican Case. Það er bara svo lúka svo pro. Manstu fyrsta sem ég spurði þig þegar þú keypti það? Hvað? Er það skotelt? Ég held, ekki yfir 9mm held ég sko. En 22 það held ég svo góðu sko. Held ég. Eða testa? Nei. Getur ekki hendi á svörunum? Já. Höfum myndaðurinn í þessu og hendur þess að svörunum og sjá hvað það brotni. Ég myndi frekar að hafa eggi kannski. Nei, fyrir mynda bara strax myndaðurinn og Mixpreen. Hann lifir af sko. Já, Mixpreen lifir alveg stórkostlega hluti af. Já, hvað lendi ég ykkur í vesinu? Nei, Einar vinur okkar á svona og við fengum að lána fyrir tökur og einhvern veginn náðu þér að brjóta á svona extension undir til að setja Sony batteri í hann. Já, ég er með svo lýs. Já, þau brjóta það. Já, svo easy að brjóta það sko. Já. Er það ekki líka bara plast? Eða þú veist, er það ekki það er plast sko. Cheap shit? Jú, einhverju krúinu brjóta. Já. Kom enginn fram og sagði hver. Nei, það var alltaf bara að brauta einhver. Við erum ekki frá nefninu. Það var örugglega gæinn sem sagði einhver brauta. Já, ég hef mínar hérna grunnsemdir sko. Hver það er. Þetta brotnaði, einhver brauta. Svo eitthvað, ávíð eins og þú breyst það. Já. Það brautist einhver strákar. Þetta er svo þegar maður er í grunnskóla eitthvað að segja eitthvað, hvað er prumpaði? Þú finnst þetta að spyrja. Minn eftir þessu það Minn eftir þessu gerir þetta ennþá í dag sko. Gerir þetta? Who smelt it, dealt it. Gerir þú þetta? Já. Ertu? Jesus. Já, ég djóki hvað heldur ég sé bara þú veit að segja þetta, þá er þú Nei, ég held að var að segja ég ger þetta. Þú fer bara eitthvað og fréttar og segir Nei, ég er sérstaklega lappin í mennsóp og prumpa. Ég held að vera að segja það og svo lappa út og bara oi, hver í fokkanum var að prumpa. Það ljómaði þannig ekki. Það ljómaði svo að segja það. En já, en þegar ég horfði að reviewum minn á Mixer og þetta batteri dæmi, þá sagði gæinn sko
Það brotnaði á mér, kaupið 2 svona. Þetta kostaði $60 eitthvað plastrast, en kaupið samt 2 svona, þetta minn brotna. Og ég bara, ok, ég kætti þetta ekki 2, en ég Ok, ég kaupi ekki Respect, nei. Ég veist bara $60 plastrast, nei, panta bara nýtt þá. Já. Þegar það bara brotnar. En ég held að þetta í póka, skilur, ég ekkert að fara. Já, sem líka það power þetta á V-mount. Það? Já, við náðum því. Það er enda stundum virkar og stundum virkar ekki. Það hljómar unsafe. Já, Þetta er bara svona riskit bara svona, Ég ætla ekki að riska já, það var svona ein típa af V-mountun okkar virkaði fyrir það. Já. Og þurftir að setja USB fyrst í og síðan USB-C í tækið. Skakt. Já, þetta var við var svona notum aðalega hérna sketchy svona Já. Ég ætla ekki að lána ykkur minn mixprí sko. Þið fara ekki Þið fara, já hérna við breytum hérna elmóti en það virkaði nota hérna bíla hérna plæslu hérna Bílabatteri bara. Við tókum batteri í Við bílnum tókum hérna Það virkaði þegar svona á degi til sko en svo kvöldin hafa það eitthvað skrítið gangi það Pröfaði að nota elmóti þetta er sem hérna Black Magic sko þú veist ég var að lesa horror story það var eitthvað íslensku youtuber með þess að sem keypti svona og svo deilt hann horror story af því hann setti sko hann tók LP í Elmont batteri Sony og það er 7,4 watt úr því og hann setti það í 12 watta inputi þú veist það er hann AC hann á hægri hliðinni á 4K sem tekur 12 volt en hann setti 7,4 volt í það og vélinn hún poweraði og svo bara slökti hann á sér og hann var bara þú veist það munnaði mjög litla en það hefði eyðilagt bara vélina þú veist þú verður að taka 12 volt í 12 volt og ekki setja 14 volt í 7,4 volta inputið þannig að dummy batteri það er 7,4 input sko en AC mountið tekur frá 10 upp í 20 volt svona cirka þannig V-mount virkar Varst þú ekki næstu búin að eðra ekki einhvað? Hann er með Phantom Power hann á drosli Já það var með ég átti ánum fæk með þennan mixprí þá átti ég Zoom F4 veistu hvað hljóðtæki það er? Nei, það er frá Zoom tækir það er bara Er það svona mix? Þú er búin að lemja tvissar í mikrofónin Ég er alltaf að lemja Bara bergur eppi hérna sko Var alltaf Bergur komin og bara alveg bara freikað út á Íslandi Þetta er Zoom Já og ég fekk mér fyrst Zoom H5 til að taka upp þetta hlaðarp svo Zoom F4 Það er búin að eiga 3 ári í korter til að taka upp þetta hlaðarp Ég líka fengi gaman áhuga á hljóðinu sko. það er alveg mjög gaman líka sko. hljóðið sko. og svo fekk ég með þennan og Zoom F4 hann tók já það sem ég gerði var að ég setti main outs úr hérna Nei, ég tók úr 4K úr XLR outputinu þar og var að setja snúru úr Phantom þarna XLR úr Blackmagic í input á hérna Zoom F4 og var með Phantom þarna hann ég var að setja Phantom inn í input á Zoom F4 og ég var að lesa á netinu ef þú gerir það var margir lendi að eiginleika tæki þannig að þeir eru ekki með eitthvað svona protector eitthvað, en það var í lagi með og ég var góður en ég var bara mjög Góður, þú varst í 2 daga frík út yfir ég var bara shit svo seldi tæki Bara ég get þetta ekki Þetta bara mér langar mixprín og fekk mér það bara en það var alveg næst sko en er eitthvað sem þú vilt koma framfæri? Svona þegar byrjar að renna undir lok hjá okkur Hvað myndið þú vilja segja? Ég veit það ekki með mikið að segja sko Nei, bara followa snjókallin Bara horfa á jóladatal 2002 Maður sé það fyrr Mér langar ógeðslega mikið að segja Þú erum bara með í tökunum Já, 100% ef þú vilt fá okkur tökur þá skal ég koma Já Yes ef þú bara þykkuð hjálp og við erum lausin alltaf við getum ekki skrópa á skóla sko Nei Og þú vilt jólabarn á tökur þá skal ég koma sko Það er alveg ég shine á jóladóti sko Yes En já, follow snjókallinn á Instagram og bara ef þið viljið koma í geggjaða myndatöku þá skulle ég tjekka honum og já, við setjum alltaf slans eins og alltaf bara niður í description og takk hérlega fyrir að horfa á hlaðarpókar eða hlusta, þetta er náttúrulega hlaðarp þannig en það er í vídeo á YouTube Já, þannig takk fyrir að horfa og hlusta og verið sæl Takk Takk og bless